Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé militariye baillot faitte Mogor. Mog ziyót asé, híyot mazé bum marer zani faror. E ottót ham goródde óile bicí gorí faror. Óil dórim né, boil dórim goitté goitté, yíanor motolob óiye dé, óli mas dórim né náki boliwá dórim hoódde. Héen goitté héen goitté moilla mas uddá dóri no faribá, wokto héndilla ai zaibói goi. Héndilla cans faiyó dé ottót uddá kessú no goró tuáñra. Foila cúrut aziya diyan tinnan Mog farar mazé sina foriso zagat mazé bum maijjé, oinno zagat de marer de marer. Busidongot maijjé de hóbor asé. Yar baade no, Mog fara hín hókumote boaiyé de. Fóñti hókumot asé, hoçé Mog asé, hín hókumote hoi fare. Honnán tu tíyaiyóre marer de hín hókumote hoi fare, nuksan gorer de. Ringa Dongot ekkán asé Mog fara, Buraiddara ekkán asé Mog fara, Raimonguna, auzubillahi minash shaitanir rajim. Fohali ekkán asé Mog fara, uite zana goitte hoódde, yián Fohali Mog farar mazé eri. Ki nam hoilé de amiri curiye, yián Fohali Mog farat. Toh, oi de asé, Fohali ekkán asé Mog fara, gura gura Mog fara eriya, Natala fara. Natala ókkol, Natala mani báca ókkol aniyóre diyé deri. Ó, Feramfurot asé, goriya mikká hono hala hañsalo táibo, lekin Mangalar mazé Abbujja fara hoódde mata asé. Éilla fottí fara dui farar mazé, mazé, mazé ki fara ham fara hoódde Buraiddara mata, mai ama ekkán dhoóñr Mog fara asé. Ó, de cót, de cót gór. Rimatong hoódde híyot asé, 20, 50, 60 gór. Tóile Mog fara hínottú musolman ókkoloré nuksan gorér, hókumotoré yó nuksan gorér. Ene aziya hoçé hoçé maijjé hoódde yián fúnodde óile, maincé hoódde Ringa Dongot mazé, Ringa Dongor Mog fara ziyán asé, yiánor maijjé enkor háleke no. Mangalar gánot maijjé enkor de. Toh, kiyólla en hoito sádde, manúic abas, ettór abas óiye de, manúic hóros uore bor bari gi. Cóñço bare za hoódde íba mute de íbare. Yá hóros uore maincé aigge de. Fohali Mog farat uggúa maijjé en hoódde. Yiáno fúnir. Lekin Mangala maijjé hoódde íba, hoçé maijjé de Baluhali, Futkali Baluhali asé de, Futkalir Baluhalir mazé, Darga farar kemp zibá asé, Nasaka gáñthi zibá asé, íbare de asé ítarar gáñthi banaiyé, Mogor. Toh héçe maijjé en hoódde ri. Toh éçe Mog farat de, gáñthir mazé fore fán gorí ore héen gorí maijjé en hoór. Lekin maincé góror bútotti hoódde. Kiyá manúice hóros uore bor bari giyé dhore. No fore fiçot dhore. Endilla woktot manúic zai no fare, saibolla hoçé foijjé de. Adár nafán. En ottót Narinjara iye ar Mondu Daily News wagaira wagaira hoódde húdun eriya lekóinna ókkol eri, ítara hoódde musolman fañszon moijjé. Musolman fañszon moijjé. Zane de, óibo in hoór zettór mazé hoór eri, hare hono hoór. Yíanottú aráttú faida tula foredde. Bormáye maredde ottót, añára zodi kiccú karwai gorí faridde óileyo, kúla hále koume koume hoijja do, Mog maro. Koume koume hoijja do, Mog maro. Rakháin no, Rakháin hoóde íba tuáñrar fúañti giyói de ottót bout furan borcú, mane furan beci bosór zargói de yó tuáñrar fúañti Rakháin asé, yó táibo Rakháin. Mog no táibo. Mog edde Rakhain basíle tuáñttú diyain cis loiyóre basíbar surot asé. Ekkán, Mog edde Rakhain basíbolla buliyóre ekkán óiye de ki, Rakhainottú hásorot hom no táibo, hom táibo, Mogottú keñce keñce hásorot óibo. Tóile buzíba de íte Mog. Hásorot zattú asé íte Mog. Sarbala beci maijje, kúb moijje, endilla koume hoór farattú aró hóbor beci faiba. Number 2, Kamonsai Cáh Bazar. Kamonsai hoó de yián Cáh Bazaror hoó de, Cáh Bazaror eçe, Cáh Bazaror eçe, e bagiye thana cuk banaiye yián hoór. Hézen goriba goro, zar mone hoó zen hén goro, farile toratori dec azad goro, zen goriba goro. Zar mone zemon hén goro, bazi ókkol, toratori faile dec azad goro, kucíc goro. Dec azad óile, ya decót mazé añára tákibar de, háibar cis zaga yián faidde óile, táibar de háibolla zaga faidde óile, bisar goríyum, haré hone maijjé de yián, e zulat zora diyum mone faille. Ehón no. Zen goriba goro, toratori bekkúne dóri decán azad goro. Ne? Kamonsai hoó de Cáh Bazar, Foira Bazar re de asé, Foira Bazar hoó na, Cáh Bazar hoó, eçe de asé giya bainde. Ki bainde de? Mogor thana cuk. Beci manúic asé, dine hom se hom 10 fuza gas bac haça bad de. Mane, 10 fuza gas bac haça bad de. Mogor musolmanor maiyafuain asé eçe bútore, dukkót, ziyólot, attar sattar fisar nai, hono berekor thík nai, berek baillot thaibbo dóla haçi félaiye. Musolmanor maiyafuain morotfuain bekkún asé, eçe kiyóre ki dibar na, uitará bonduk ola. Inte kissú kuli sanda giyé de maincé aiyóre hóbor hoódde. Beci manúic dóriyóre Mog ókkole duk der zaga yíanot mazé, Foira Bazar hoilé, Kamonsai Foira Bazar. Foira Bazaror eçe thana cuk banaiye, kiyal goró, yíanore azad goríbolla. Ei Bangladec loi bazaiyóre, de boinna Tumburu Bundur uttore, Bangalor e hañsattu kiyal goillé, de boinna ekuliyo asé, okuliyo asé, de boinna Tumburu, Kuansibong, Falangkhali, Thengkhali, de asé Kuarfara, Silet Milet, í hañsattu riya zaite zaite uçe Bandar Bazar hañsa foijjonto, Naikkansiri, Maikkansiri hoódde eçe foijjonto ya Bisamarar, Bazzansuri, Suñçazansuri. Iñót uggúa gera diyóre zodi tuáñra ekkán zaga azad gorí faro, dóile iñót uggúa gergual diyóre. Hódar kosom. Wáce tuac uçér. Bangalor mazé 2000-or age falla uggúa atikka ma 6 tikka sóol 10 tiya óigiyoi. Manúic hái no fare ze dukkót, 50 tiyar dore gour, yat gouror dam no bare, sóolor dam baijjé de. Hóde wáce tuac uçér, Banglar folotoni hái manúic oneháre morer. Banglar folotoni hár en hoódde folotoni faní. Wáce tuac uçér gór duare. Banglar faikor faní háiyore manúic wáca morer. Dorhar foille bazi ókkol, e hañsan zodi tuáñra zodi bana tuáñralla gorí faro dóile honnán. Ekulte Foira Bazar, Cáh Bazar, Boddaijja, Suñçadaijja, Nenebasa. Hañsa yían báiyore, dóriyore, intu de boinnar hañsa loiyore. Gañratobil, Tañratobil, Boli Bazar, intu Singiribara, Kiyamba, Kumirhali, Silhali, wagaira wagaira fara inri kuna yían nan honodilla. Allahe pancuru gorí fare no so. Zindigir kamele, ye zindigi kamele ói zaibi hódar kosom. Bana kunagan. Duniya yían kunalla beci more. Duniya yíanor mazé kunar beci dam. Rohingya beçi uggúa Honda gari sola. Honda garir mazé Honda gari kompaniye gari ekkánor nam kuna diye. Ó supermarketottú bazar goríyore zaite duwa Rohingyaye hoódde, Kunagari yián bicí cúndor óiye. Kunagari yián bicí cúndor óiye. Usol tusol faárot áñçite táñçite no bazibó, faáror mura, mani Rohingya ókkolólla gom gorí gom óibo. Uba de Rohingya, salat de íba, Kunagari cúndor óiye hoiyé de. Keijja átot loiyóre aigí hóde Kunagari cúndor óibo. Kiyá hoilé kiyá Honda garir mazé ekkánor nam Kuna diyé uwa, córikai. Etolla Kunalla bicí more. Ekkán Kuna azad gorí faron só kula hale. Allah billah, dil ka dil, pani ka pani ho jayega. Faron só. Kucíc gor. Allah ye dók bas. Tóile zaga yíanor mazé kissú manúic bañdí aijjé, Moge yíanoré tuáñra kucíc goró. Gong song ókkol ပူးပေါင်းပြီး Rohingya များကို နှိပ်စက် gorédde, ei baki. Nombor 3, Bandorbon yián Rohingyalla buliyóre bicí hótornak. Rohingyar azadilla de Rohingyalla buliyóre hótornak ekkán zaga óiye. Mane, toi Bir Bahadur hoódde ibá Rohingyallai Azraili. Rohingyar zedún part uçé hín bekkúnor fonko hoódde dañce maijja fundot, hodún mazé dañce maille funda asé kiyó, funda mora mikká. Dañce maijja hodún dul gorí fele de. Zedún Rohingyar part uçé hínoré Bir Bahadur hoódde híte. Foila tong goríbo, abbar íte modot goríbo, modot goríyore ói tarár data beggín átot loi, bas, céc gorí di. Tóile zaga yíanor mazé ódde mamala hían, zaga hían, Rohingyalla buliyóre hótora mour diyé, faro no só kiccú kélaiyóre. Aró bicí Netanyahu moijjé hoódde yían, yíaite de maincé hoódde, ítar górot bum maijjé en hoi. Hóbor ola ókkole attripú no gorér, Israelor raza moijjé buli hoi, górot foijjé de en hoór. Toi íte aró héçe bútotti Iranoré de Lebanoré target gorér, tuáñrare háiye en hoór. Buzón né? Tuáñrare háiye, tuáñra háida loi hotá, tuáñrare háiye. Ítara ye hoór, añárar mani maijjé dinor bodola añára kiccú tore wazifa kiccú diyum. Toi teyó tar góror mazé, durur maijjé, turur maijjé, Lebananotte buli hoiyóre, Felestinot de Lebananor dhul cuçar. Dhul cuçar de eçe, ítara yó kessú boki toki der, ítara yó kessú marar tarar ham gorer. Ín óilde aziyar hotá. Ar zonor gín ki hoiyum bái, nizor góror mazé hóbor no añçer, foriyar hotá hoite hoite thaim borbad ói gile faida ki ór? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.